Nadejszła wiekopomna chwila. Moi drodzy, co tu będę długo mówił? CS jest darmowy i pojawił się w nim tryb Battle Royale. To nie żarty. No i to tyle. No i to tyle. I teraz zobaczymy. Raz już grałem w nocy. Wrażeń na razie brak. Siema Andy. Jakie martwe giery, to jest nowa super gra. Jezu, ale będzie, mówię wam. To będzie... Także jeżeli jest ktoś, kto na przykład zawsze chciał CS-a, ale go nie było stać nigdy na niego, to teraz jest okazja. To jest, czuję, że to będzie najlepsza gra Battle Royale, w jaką grałem przez ostatnie 15 lat. To będzie to, mówię wam, czuję to. Patrzcie. Rozgrzeweczka. Pyk, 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 cyk, cyk, cyk. Myk, myk, myk. Można się poczuć trochę tak, jakby to był Half-Life na przykład. Battle Royale też, nie? Z drugiej strony. Jak komuś się CS źle kojarzy. I mamy takiego tableta. Sectors highlighted indicates you or enemy. Aha. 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 Czyli po prostu tam, gdzie jest plasterek miodu, tam ktoś jest. Dobrze. To ciekawe. No i teraz tak, tradycyjnie wybieramy mi sobie miejsce do skoku. Co ciekawe, ze startu już widzimy, kto gdzie leci z przeciwników. Także ja na przykład asekuracyjnie tutaj. No i zobaczymy. Let's play the game. Let the game begin. Koncepcja jest ciekawa. O, i patrzcie, jak fajnie. I każdego widzimy, jak spada. Elegancko. I... Także ten początek, muszę powiedzieć, fajnie zrobili. Zamiast tego oklepanego we wszystkich battle rolatach skakania na jakichś tam spadochronach, lotniach i tak dalej. Tu zbieramy dorary. Mamy szczykawę i mamy pięści i mamy tableta. Press B to access. I tutaj możemy sobie kupić na przykład armor. I on leci do mnie w dronie. No i teraz... Nie idzie wyjść oknem? Jest. To? Proceed to safety. The first wave of missiles are incoming. Aha. I teraz ja to muszę otworzyć w ten sposób. No i mamy, moi drodzy, pancerz i hełm. Wypadałoby znaleźć jeszcze jakąś... Tak, ten dronem chyba ktoś pijany latał, to fakt. You need a gun. Hama. Mamy młotek. Strefa się zacieśnia. A tu jakiś hajs widać. A ja coś mogę jeszcze kupić? A, mogę. Mogę sobie kupić na przykład pistolet, który też do mnie przyleci. Leci. Tu coś jest, jakaś torba. O! Z hajsiwem. To śmiesznie wygląda. Całe 9 mamy tych. Możemy sobie kupić na przykład co? Granaty. Ale dobra. No i reszta jak w CS-ie, albo jak w Battle Royalach. Ej, ale nawet roślinność reaguje na nasze ruchy. Ja wam powiem, ja bardzo lubię akurat gry na Source'ie. Mi się ten silnik bardzo podoba i grafika na nim jest taka bardzo klarowna. Klarowna i ładna, taka estetyczna bym powiedział, czysta.
Dobra, i nie jesteśmy już tacy bezbronni. Nie mogę przywyknąć, że tutaj na shifcie się zwalnia, a nie biega szybciej. No i działa na każdym kompie, tak, jest świetnie zoptymalizowany ten silnik. Stało nas 10, strefa się zacieśnia. Tutaj przed graniem w tego warto by sobie było potrenować w CS-ie. No to jednak system strzelania taki sam. Top 10, yeah, no to łapka w górę się należy. A, takiego nie chcę. A co to jest? $500 to eliminate high value target. Aha! Czyli tu mamy jakieś misje jeszcze takie w trakcie ala. Ja. Ierona. Jo, to dupca. A, spadochron znalazłem, który mogę sobie użyć przy skakaniu z wysokiej wysokości. Ej, patrzcie, fajnie akurat przedstawili tą strefę, że ona tak wyszarza wszystko. To się akurat podoba dla mnie. Nie obsługuje więcej niż 4 rdzenie. Top 6. Jaki jest dobry, A czy tam komuś dron nie leci coś? A to był dron, który coś komuś dostarczył. Fajnie też, że po tych dronach można się pokapować. Kto gdzie jest, kto gdzie sobie broń zamówił, nie? To jest taka ciekawa koncepcja. Tego w PUBG nie było. Co to się dzieje? Co? Co to było? Helikopters... Co? Ty, co tu się dzieje? O, tu se można nawet szybkość drona ulepszyć. Yeah. 5 enemies remaining. Ierona. Czas ten pitać. Niestety, prawdopodobnie moje starcia z przeciwnikiem będą wyglądały tak jak w CS-ie zazwyczaj, nie? Że pszt i po wszystkiemu. No, gościu co mówi przez te radio. 4 enemies remaining. 4 enemies remain. Wow! Oh! No i właśnie o tym mowa. Three enemies remaining. Leci moje MP5. Ciekawe czy doleci. 17 godzina. 17 godzina to jest poranny stream. Kurde, jak wy nic nie ogarniacie.
O, strefa gnypi. Yeah! Uhuhuhu! 2 enemies remaining. Boję się do tego podejść. No to już cóż pejt. Nie! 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 O Jezus, przepraszam, mamo, kocham cię! Jest. Ej, zestresowałem się, serio, całe ręce mi się spociły. Tak jak kiedyś na finale w H1. No ale tam jest jeden. O Jezus. Ale mnie spociły ręce. Ej, ale to było całkiem nie najgorsze takie. Mi się to nawet trochę podobało. Kutasiarz. Kutasiarz. Ja muszę zobaczyć, jak to się skończy. Nero. Jak się skończyło, Perła? No gdzie się skończyło? No grają przecież, nie? Congratulations on your survival. Thank you for your continued participation. Dziwnie to jakoś wyglądało, nie? No, trzeci. Jak na pierwszy mecz i nie granie w CS-a 15 lat, bez kozery 30,
Ej, no nie jest to złe. Wydaje się całkiem trochę świeże. Jak chodzi o Battle Roraty. Czy ja miałem wcześniej CS-a? No, miałem. Dobra, ale co, no to na YouTube'a to by było tyle. Dalsze wrażenia po głębszym ograniu się. Podsumowanie. Ciekawe. Ciekawe. Znaczy fakt, że w tym jest trochę... W sensie, że w CS-ie jest Battle Royale, jest do niektórych jakieś trochę dziwnie oburzające. W sumie nie wiedzieć czemu. Już powinni być ludzie przywyknięci, że wszędzie już jest Battle Royale. Dokumentnie wszędzie. Ale to ciekawe całkiem. No na przykład jak w PUBG już nie gram w ogóle, Fortnite mi się niezbyt podoba. Ring of Elysium to jest drewno maksymalne, to w to akurat sobie pyknę jeszcze z parę razy przynajmniej. Także dziękuję YouTube'owej widowni za uwagę. Zachęcam do podzielenia się swoją opinią na ten temat i zapraszam też na streamy i oczywiście see you again soon.